Kunin, kunin. Galing ni Jane, ha? Naku, di marunong eh. Ay! Ikot, be! Shortcut! May katulong. Ay, kinuha na. Good job ka. Pila ka na doon. Bukas na tayo mangyayari. Last na kami, ma. Last na na. Last na. Ate, i-video mo yan. Ikot. Bahala mo ulit yung straw. Bahala mo ulit. Congrats, Ate Marlene. Oy, tapos na. Yay! Ay, ayaw may isa. Sige, tuloy na. Jaylin! Sige, Jaylin. Kaya yan. Sama. Model yan eh. Bakit pa? Oo. Yay! Oh, tapusin. Dali, tapusin. Ako naman ito strong. Okay, tapusin. Tapusin para lahat sila.